Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqasyaitanu fi umniyati fayansakhu Allahu ma yulqi syaitanu tsumma yuhkimu Allahu ayati wallahu alimun hakim. Liyaj'ala ma yulqi syaitanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum wa innadz zalimina lafi shiqaqin ba'id. Wal ya'lamal ladzina utul ilma annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa innallaha lahadil ladzina amanu ila shiratin mustaqim. Wa ma arsalna lan ora tau ngutus sapa ingsun mingkop jika sangi sedurunge sira Muhammad min rasulin saking rasul sapa wae wala nabiyin lan nabi sapa wae. Mir rasulin huwa te kang aran rasul ku nabiyun ku nabi umira kang den perintah sapa nabi ditablihi lan nyampekno dakwah ditablihi lan nyampekno dakwah wala nabiyin lan ora nabi manane nabi ku lam umar tegese ora den utus sapa nabi ditablihi lan nyampekno dakwah. Aku ora ngutus rasul lan nabi illa idza tamanna kecuali nalikane maca sapa nabi. Qiraat tegese maca sapa nabi. Nabi nak maca Quran utawi maca ayat-ayat suci, alqayu numibakno sapa asyaitonu setan. Numibakno fi umniyatihi ing dalam wacanane nabi, ai qiraatihi tegese wacanane nabi. Setan numibakno utawa ngekeki kegaduhan mak ing perkara lesa kang ora ana apa ma iku minal Qur'ani saking Qur'an. Rupane mimma rupane perkara yardhu kang seneng bu ing mas sapa al mursalu ilaihim kang den utusi utawa kang den tugasi sapa ilaihim maring al maksude masyarakat mursali ilaihim. Waqat Qur'anan teman-teman mau sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi suratin Najm ing dalam surat Najm. Di majlisin ana ing siji tempat ming Quraisyin saking wong Quraisy. Nabi maos ba'da afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalisatal ukhra. Nabi sause maos ayat afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalisatal ukhra. Bil qa'i syaitani kelawan oleh numibakno setan ala lisanihi ngatasé lisane Kanjeng Nabi. Min ghairi ilmihi klan tanpa persane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihi klan ilqa'i syaitan. Tahu-tahu terdengar oleh mereka apa pacanan tilkal ghoroni laula wa inna syafa'atahunna la turtaja. Tilkau te mengkono-mengkono Lata lan Uzza lan Manat. Tilkau te mengkono-mengkono Lata Uzza lan Manat iku al ghoroni. Iku pira-pira pelantaraan. Nggih burung-burung pelantaraan, soe perantaraan al-ula kang luhur. Wa inna syafa'atahunna lan sak temene syafaate Lata Uzza Manat iku latur taja. Yektene iso den arep-arep apa syafaat. Fafarihu mongko bunga sapa al musyrikun bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah ilqa syaitan utawa ayat wau ayat sing dianggep ayat maksud. Summa akhbarahu mongkono nyiritani hu ing Kanjeng Nabi sapa Jibril bima lan perkara alqa kang numibakno hu ing sapa setan setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi ing dalika saya mengkono-mengkono kabeh. Fahazana mongko susah sapa Nabi. Bareng Nabi susah, fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Jibril to fasuli ya mongko den hibur sapa Nabi biadil ayat iklan ayat utawa fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Allah samine. Nak Jibril ya krono diutus Allah, nak Allah ya krono utus Jibril. Biadil subhanahu. Biadil ayati klan ikilah ayat liat ma'inna supaya tenang sapa Kanjeng Nabi. Fayan saku mongko menghapus sapa Allah. Mana yuktilu tegese batal sapa Allah ma ing perkara yulki kang numibana apa setan. Sumayuhkimu mongko nuli ngukuhna sapa Allah muwatno ayati ing grogro ayate Allah. Maknane yusbituha tegese netepno sapa wa ing ayat. Wa wa ta Allah iku alimun dat sing pirsa bil qa'i syaitan iklan oleh numibakno setan maing perkara. Zikra kang disebut apa. Hakimun turdat sing bijak fi tamkinihi ing dalam oleh ngekei kesempatan Allah minhu saking ikilah setan atau minhu minil qa'i syaitan.
ora usah kena ditakokno ya falu nglampahi sapa Allah taala mak ing perkara ya sa'u kang kersane sapa Allah ing man liyaj alama yulki syaitan liyaj ala supaya gawe sapa Allah mak ing perkara yulki kang numibakno apa setan digawe fitnatan ing isu ta ing fitnah mihnatan tegese ing ujian lilladina kedhe wong akeh fi qulubihim kang tetep ing dalem atine ladina maradun te lara syakkun tegese kemamangan wanifakun lan kemunafikan wal qasiyati lan wong sing atos apa qulubum apa atine alladina ay musyrikina tegese wong-wong musyrik maknane atos angqabulil haqqi sangka nampa kebenaran wa inna dzalimin lan satemene pro-pro zalim il kafirin tegese pro-pro kafir la fisika kenyekne ing dalam perpecahan baidin kang adoh khilafin tegese khilaf pertentangan tawilan kang panjang ma'an nabi semertane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wal mukminin lan para mukmin haitsu jaro sikirane lumaku ala lisani ing atase lisane nabi apa zikru alihatihi apa nyebut pangerane kufar bima lan perkara yuridi kang ridakno apa mak ing kufar suma abtala mengkono libatala sapa Allah taala dalika ing mengkono-mengkono mayuki syaitan dalika ing mengkono-mengkono mayuki syaitan niki rungokno tenan ini termasuk ayat sing paling membingungkan semua mufassir ya, mulai dikarangnya tafsir sampai sekarang. Kalau baleni malih. Terus di Quran itu ada ayat tersulit menurut semua mufassir. Mulai era Ibnu Jarir at-Tabari tahun 300 sampai era Imam Suyuti tahun 911. Sampai era saniki. Termasuk sampean bingung berarti padha be ulama-ulama riyen paham ya, terus bingung niku ya sah. Ulama riyen ki sering napa bingung. Karena tafsiran apa saja tentang ayat ini itu pasti dilawan oleh mufassir berikutnya. Mufassir yang melawan juga nanti dilawan oleh mufassir apa? Berikutnya sampai kiamat. Itu ada dua ayat yang as'abu ayatin fil Quran dikane ulama-ulama, ayat tersulit ning gone Quran. Kula badhe nerangaken satu yang diyakini Imam Suyuti karena kita ngaji Jalalain. Yang diyakini Imam Suyuti. Begini kalau yang diyakini Imam Suyuti. Tidak ada rasul atau nabi atau kiai atau siapa saja orang baik kecuali saat-saat mengajarkan kebenaran itu setan berhasil memasukkan satu dua frase kalimat atau sebuah qodiyah atau bahasa Arab qodiyah. Di mana satu frasa kalimat ini, satu qodiyah, satu penggalan kalimat ini mengganggu tauhid. Tapi karena diselipkan begitu rupa oleh setan, seakan-akan itu bagian dari wahyu. Ya, bagian dari apa? Wahyu. Nah, wahyu ini kemudian menguntungkan para orang-orang nopokah? Kafir. Nah, pertanyaan cerdasnya adalah, lalu Nabi Maksum itu gimana kalau ternyata setan masih bisa menyelipkan sesuatu yang tidak bagian dari Al-Qur'an? Sebab itu Imam Suyuti dilawan oleh mufassir setelahnya. Itu tidak benar, tidak mungkin itu terjadi. Berarti Nabi tidak maksum karena setan berhasil menyusup. Paham ya? Tapi Imam Suyuti setelah itu ya yang bela ya banyak. Memang kronologinya begitu. Wah ya terus kacau kan? Begitu gale ono kiai dikultusno ora tau salah. Sing sitok penggemar fanatik kiai ora tau salah, mosok kiai salah. Kena penggemar rodo ilmiah tapi mangkel loh kiai yo menungso salah yo oleh. Mulane nek seneng biasa wae iki ora tau salam templek sing jenis iki repot. Sing kultus kiai mesti bener. Hormate gak karuan tapi keliru kan. Ngel-ngelo kiyaine kan ape salah ra iso kan. Ya pusing kan apa? Pusing. Lah kula wong seneng sing jenis loro iki padha ra senenge paham. Ini saya beri beberapa contoh ya. Mulane kula panik badhe mucal ayat ini panik. Karena berkali-kali saya belajar, kalau paling saya buat pegangan dalam komentar ini memang Qodiyat. Qodiyat itu punya kitab khusus namanya Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Tidak ada orang alim yang mencintai Nabi kecuali pernah baca kitab itu. Semua rujukan mahabbah pada Rasulullah itu pasti pernah merujuk kitab nama Qodiyat nama Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Itu beliau menjelaskan ayat ini tuh sampai hampir separuh kitab karena saking kebingungannya. Begini, ada beberapa kejadian. Menurut jenengan orang tercerdas di dunia siapa? Nabi kan? Orang yang memorinya, ingatannya paling hebat siapa? Nabi.
Sehingga begitu hormatnya sahabat, Nabi itu tidak mungkin lupa, Nabi itu tidak mungkin salah. Nah, jebule Nabi sholat duhur 2 rakaat. Ini saya beri contoh-contoh yang di hadis Sahih itu. Bareng 2 rakaat, sahabat kata Abu Bakar, Umar yang baik-baik, ya seneng tapi ra komentar. Karena sahabat yang kados Ruhin ora jelas-jelas seneng deh. Cocok iki nasaman suwi sesuk wis sholat duhur gak 4 rakaat tapi piro? 2 rakaat. Karena perilaku Nabi itu tidak mungkin lupa. Artinya kalau Nabi dari sholat duhur 4 rakaat jadi 2 rakaat ya berarti mansuh kan, yang 4 rakaat menjadi apa? 2. Ana sahabat sing rada ra sopan, mulane wong ra sopan itu ya penting. Mereka Abu Bakar sopan ramani napa ta? Bareng Nabi badhe kundur itu sudah sampai pintu masjid. Ini hadis sahih, mutawatir lagi di semua kitab hadis ada. Badhe dekat pintu. Kila sholat duhur, kila sholat asar. Saya termasuk orang yang meyakini duhur. Kepantas lali, panas-panas duhur. Tapi memang riwayat itu antara duhur dan asar. Sampai ora usah takok. Kejadiannya satu kok khilafi duhur be asar. Masalahnya wong lalinan ku pirang-pirang. Sahabate nerangnone duhur, lah tabiine lali asar. Tabiin tok ruhin. Nek kados ngaji kula nanten potensi dipelintir kan pun kathah. Siji sing niat, nomor 2 sing lali, paham nggih? Nomor 3 ngerasa iling tapi goblok lah, itu melintir padha ya, repot toh. Jadi potensi salahnya hadis kan soleh, pinter, lalinan, paham nggih? Ilingan, pinter, sok tahu yo nambahi, paham nggih? Jadi potensi keplesete hadis itu memang di rawi yang begitu. Ada dari Imam Malik ahli hadis itu masalah. Sing soleh itu mesti ngatane masalah. Wis gawane wong soleh ora pati cerdas, paham? Gawane wong cerdas nambahi. Perkara kabeh dadi perkara. Gawa lah anak sing ra jujur melintir kan ruwet menes secara politik napa. Walhasil akhirnya sahabat itu terpecah. Sono sahabat sing rodok dablek jenenge Dzulyaden. Ketika Nabi sudah mau sampai pintu, ya Rasulullah, aku siroti salat amnasita ya Rasulullah. Niki salat model qasar napa pancen jenengan lali? Padahal sahabat bagian wis seneng mergo dhuwur dadi 2 rakaat. Lha iku melintir jenenge dene cocok wae wong kan. Cara dadi 6 rakaat dene protes wong iki dadi 2 rakaat lha apa diprotes barang. Tapi Dzulyaden tanya, aku siroti salat amnasita ya Rasulullah. Ini salatnya di qasar atau memang jenengan lupa? Ternyata Nabi jawabnya pede. Kullu dzalika lam yakun. Semuanya itu tidak terjadi. Enggak. Nggak, kita kan pasti kultus kalau Nabi itu tidak mungkin lupa kan, tapi ternyata Nabi pede. Kullu dzalika lam yakun, enggak. Itu semuanya enggak terjadi. Tapi Nabi itu ya Nabi ya, tetap orang sempurna. Setelah menjawab kullu dzalika lam yakun itu Nabi ambek tindak menuju pulang, balik meneh teng imaman. Terus takut. Karena yang tanya tadi kan sahabat biasa itu, tanya Abu Bakar Umar. Apa betul itu terjadi? Ahakun maqalahu Dzulyaden. Ahakun maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Sahabat semua bilang qalu na'am ya Rasulullah, iya ya. Abu Bakar orang ngomong, saiki melo ngomong perkarane Nabi. Nah, resiko sahabat khusyuk kan repot juga. Akhirnya Nabi tenang mawon. Badhe dijawab na'am, Nabi takbir lagi Allahu Akbar terus nambahi 2 rakaat. Terus selesai. Lan wong fikih ku paling bingung ngadepi hadis iki. Lha iku omongan ping pira wae. Tapi aja tiru, ora trimo omong-omongan, bantah-bantahan bareng. Lha iku Nabi langsung nambahi 2 rakaat. Ya terus salam pulang. Itu berarti satu peristiwa Nabi lupa dan ngalami beberapa nopo dia. Terus kedua peristiwa perang Khandaq. Bahwa Nabi itu juga manusia bisa lupa. Idenya juga bisa dilawan. Tapi udah tiru itu lo cerita nanti biar sampai ini untuk dasar ayat, untuk maknani ayat ini. Ini ulama itu saking bingungnya menjelaskan ayat ini merunut beberapa peristiwa. Pas perang Khandaq itu Nabi bilang, Khandaq itu kan kalau di Quran Ahzab, eling-eling ya, napa? Ahzab itu koalisi, jamu hizbin, beberapa pasukan. Karena orang Yahudi Quraidah ya, dan Nasoro Najron dan kafir napa? Quraisy itu berkoalisi bersekongkol ngelawan Nabi, disebut napa? Ahzab. Jadi perang ini pasti dimenangkan orang kafir, orang kok mungkin, tapi pasti dimenangkan orang kafir karena sangat tidak imbang.
Nah, ketika Nabi tidak imbang tuh Nabi ya lucu ya Nabi ya ketok Nabi. Ya Rasulullah ini perang tidak imbang. Menurut anda gimana? Jawab Nabi ya sentaini aja yang Madinah. Nak diserang ya dilawan, nak ora ya wes mati Allah. Nabi nganggep mati kan biasa, mati Allah. Mati ya mati apa? Syahid. Ya nek sahabat sing cerdas, sing cara ra sahabat ya darani kurang ajar tapi ndekne sahabat. Ya Rasulullah niki wahyu napa pendapat pribadi ya Rasulullah. Jadi selalu ada sahabat. Mulane santri ra sopan ya ono hikmah. Ya Rasulullah ini ara'yun turaka am wahyun. Iki pendapat sing jenengan melihat itu atau ini wahyu? Jadi Nabi cek tentang maksud piye jadi Nabi. Ya kalau itu wahyu ya sami'na wa ata'na tidak akan mengurangi dan tidak akan menambahi karena ini yang berkehendak Allah. Tapi kalau itu pendapat jenengan, saya punya usul. Jadi Nabi, gak itu pendapatku. Lah ini hadis enggak, ini pendapatku ya. Begini ya Rasulullah, perang itu kalau kita potensinya kalah, itu musuh dipapak di luar. Jika kalau kita kalah, anak-anak kecil bisa diselamatkan, perempuan-perempuan bisa diselamatkan. Suatu saat mereka jadi besar, tetap mengawal Islam. Tapi kalau kita di kampung, sekali kalah itu anak istri kita habis. Kita kehilangan generasi. Dari Nabi al-qaulu qaulu itu pendapatan sing bener. Hanya disepakati dipapak di Khandaq temburi. Setelah di Khandaq gak rasional juga tetap kalah kan. Dari Nabi aku itu nabi, rohku urusan akhirat paling nak dunia pinter gue. Akhirnya Salman Al-Farisi punya ide bikin apa? Khandaq. Saya ini orang Persia ya Rasulullah. Kita ini kalau perang gak imbang itu bikin apa? Khandaq. Ukurannya gimana? Pokoknya kuda terbaik ora iso menculot. Terus damel napa? Khandaq. Kira-kira apa jurang ini kuda terbaik ora iso napa? Menculot. Terus akhirnya bikin Khandaq. Terus ketiga peristiwa perang Bani Quraidah. Ini ngoten ketika Nabi berkali-kali ragu nih ditakoki. Ya Rasulullah ini pendapat pribadi apa wahyu? Gak iki pendapatku. Nabi jujur antarane wahyu ben saiki kan mboten. Kiai ngomong ikhlas ngaji kudu ikhlas. Saiki jarang ngomong ikhlas, gak salam tempel grembeng. Lucu kan itu kan. Kalau Nabi ndak jujur, kenapa? Pendapat pribadi. Ya. Kowe pidato misi agama apa misi apa? Jujur, paham ya? Nek nak jujur hebat, apa? Berani jujur apa? Hebat. Lawal hasil dari sekian peristiwa itu ternyata Nabi potensi rupa itu ada. Dan datanya banyak. Tapi jelas. Nah, kamu udah usah ragu Nabi alati nggak perlu karena setiap Nabi lupa itu datanya jelas dan Nabi ngakui. Nah, semenjak itu Nabi ngendikan masyhur itu. Oh, apal hadis itu. Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Kula baleni malih ya. Ma kuntu napa? Ansa walakin unassa li asunna. Aku iku ora tau lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Lan iki nek sering lali, alhamdulillah, sanggep bae rontok-rontok anut sunnah napa Rasul. Wah, berarti kaya kowe di hafalan Quran kadang yo nglali, salah nyala wong sak donya yo tahu. Dan Nabi pun pernah ngendikan begitu. Rahimallahu fulanan laqad adzkaroni ayata kita wa kita kuntu unsituha. Muga-muga cahku diwelasi pangeran. Oleh deres kok rontok banter, aku krungu. Sehingga aku iso eling ayat sing aku diparingi. Bahkan sekali bernabi sanu qri'u kafala tansa. Iki jek ana napa illa masyaallah. Jek ana istisna illa masyaallah. Walhasil Nabi itu saya tidak lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Nah, semenjak itu kalau sholat lali, omongan kabeh mau dianggap lali. Ya wis akhirnya enggak dianggap omongan sing batalno napa? Paham ya? Terus Nabi ya nate sholat wonten dugi imaman, mun badhe takbir, terus pulang. Ketika pulang tahu-tahu Nabi setelah itu terus sudah mandi, sholat lagi. Ditanya, saya lupa belum mandi junub. Ya biasa Nabi ora sok suci, kowe ono isen Nabi tenang mawon. Jadi banyak sekali peristiwa yang menunjukkan Nabi itu lupa. Ya tapi itu tadi ya sama ndak usah ragu tentang wahyu karena lupanya jelas dan dikonfirmasi dan itu masalah lupa. Nah, kalau begitu kasus ini normal, kasus ini normal. Yaitu Nabi membaca Quran afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra.
Mestinya terusannya ayat kan alakumud dzakaru walahul untha tilka idzan qismatun diza. Tapi ndak. Tahu-tahu setan itu menyuarakan satu suara. Padahal ayatnya kan kamu apa tahu Lata dan Uzza, nama-nama berhalanya orang kafir. Wa manat wa Lata Uzza napa? Tahu-tahu para sahabat dan orang-orang kafir itu terdengar cara Jawa sruwing-sruwing krungu, pokoknya ana ayat tilkal gharanikul ula wa inna syafa'atahunna latur tajir. Wah iku wasilah-wasilah sing luar biasa lan sampean Lata Uzza iso nyafaati. Lah akhir surat Najm ra ana sujud tilawah. Ana sujud napa? Tilawah. Gitu, akhir surat Najm seperti itu. Aziz seperti anahu adhaka wa abka wa anahu amata wa ya terus sing sujudnya pas grebut itu surat Najm. Wa najmi idza wa matullah sahibu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu wa allamahu syadidul sing guri-guri to biasa. Afaro'a seperti afaro'a atau kalau ain tahu ilmul ghaibi fa wa yara am lam yunabba bima fi suhusa wa ibrahim alladzi wafa ala taziru wa ziratu isra ukhra. Pokoke sak teruse niku wonten sujud. Lah ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah, ketika Nabi janggal setelah sholat itu Nabi ya aneh. Wong Islam ya krasa aneh. Lho wong kafir kok melok sholat. Ya kok ngakoni. Nah, terus setelah sahabat jagungan-jagungan itu ngerti. Dari wong kafir tumben Muhammad tapian. Lha piye? Gelem ngelem pangeranku. Biasanya tukang misoi iki kok apa? Ngelem. Biasanya tukang nopo? Misoi. Syatmul alihah maknane misoi. Ora iso nak maknane gaya Jogja. Mbok les piye maknane syatmul alihah misoi iku. Nabi misoi. Wong lafate syatmun kok. Ya tetep maknane napa? Misoi. Akhirnya ditanya-tanya ternyata ada bacaan tilkal gharanikul ula wa inna syafa'atahunna la turtaji. Akhirnya Jibril datang ketika Nabi resah, terus Jibril teko, ya Muhammad, tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu dan mereka menerima. Nah itu mau terus Allah Ta'ala fayansakhu wa huma yulqis syaitan. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil, terus sumayuhkimu wa hunapa ayat itu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya afaro'aitumul lata wal uzza wa manatat tsalisatal ukhra, terus alakumudz dzakaru walahul untha tilka idzan qismatun diza. Dan iki sing masalah-masalah ila yaumil qiyamah terjadi. Mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttabaah. Lah saiki wong nak seneng kiai, seneng wali karepe ora oleh salah, ora oleh napa? Lali. Iku mari tambah kacau. Kowe dadi khawarit, ngoten dadi napa? Khawarit. Di Kanjeng Nabi itu biasa dibantah sahabat itu biasa, tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu. Yang menyatakan tidak nopo wah. Tapi sampean ra usah mbok jerok-jerokno. Katanya Nabi pasti benar. Ya Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti nopo benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basariyae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena wis jelas ono hadis makuntu ansa walakin unassa liasu. Aku ora lali tapi diparingi lali ben dadi napa sunnah. Umpama Nabi ra tau lali repot sampeyan. Kanjeng Nabi nate salat maghrib juga pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ana syariat sujud napa? Sujud napa? Sahwi. Pemene peristiwa haji. Wah niku ruwete ra karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu. Padahal Nabi hanya hajjatan wahidah. Kalau baleni malih Nabi itu hajjatan wahidah. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada 3 kaifiyah haji? Jadi ku haji ifrad, haji tamattu, haji qiran. Padahal Nabi hajjatan wahidah.
Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ono sahabat sing nebak Nabi fatwa iki paling lali, ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kita yang disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu? Napa jenengan boten eling nak sing ngengken haji ifrad ning jenengan?" Ya aku eling ya. Lah kok boten tamattu kados kula, sik lakoni ae aku ora. Aku beda mbek kowe. Berkali-kali haji poso wisol ge ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol, tapi engkau sendiri kok wisol. Lastuka hayatikum, aku ora koyo kowe jare bitu yutmini rabbi wa yaskini. Aku ora koyo kowe, aku poso lah tetep diparing mangan pangeran, mulane kuat. Akhirnya sahabat kan tambah iki lali ta khususiyah, lali ta khususiyah, repot. Lah pentingnya ulama ya iku. Ulama iku sing duwe riwayat di lali, di khususiyah. Ya wes akhirnya mengenai